Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, saya di sini ingin memberikan tips bahan alami pengobatan anak saat sedang batuk pilek. Yang pertama itu bisa menggunakan lemon dan madu. Caranya, peras lemon kemudian campur dengan madu. Kemudian minum deh oleh anak yang sedang batuk pilek. Nah, untuk penggunaan lemon dicampur dengan madu hanya digunakan untuk di atas 1 tahun. Yang kedua itu bisa menggunakan bawang. Potong bawang merah dan putih, dibelah menjadi 2, kemudian dihirup ke hidung. Nah, yang ketiga itu bisa menggunakan jeruk nipis dan kecap. Dengan cara jeruk nipisnya diperas, kemudian dikasih kecap, kemudian diminum oleh anak tersebut. Nah, begitulah beberapa video tips pengobatan alami untuk bayi dan anak usia dini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.